Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. O anya, awan ka din tigatangan yun, anang? Ay husto na anak ko, nagadundag iti ginatgatang ta para kanyak. Dakkel una yun tigastos mo. Sana bale tay talaang matday toy. Sana ka na yun. Kan maragsakan ak no makikita ka naragsak kayo. Ay nahaagyaman na anak ko. Nagawan mo ta na babain nyo nga gina? Ha? Farah? Nay, apa yun akasta ti saum kada kami iti anak ko, balasang ko. Oh, sangkit din? Awan mo ta talaga ti babain nyo nga gina? Akasa? Nagturad ti rusok yu amang gasgastos iti nagrigrigatan ti kabsat ko iti abroad? Agbibisin kayo nga gina? Nagbastos ka matan. Sika ti awan babain na. Di mo amo ti bagbagam. Saan lang mo't animanong mo kaya ka? Nanang, di yun tutupan ni Farah. Umay kayon. Bastos ka, babae! Ha? Umay kayon, nanang. Mapantayon iti ayan ti anak ko. Pinaybay anak ko maapinagsawak mo ti ipag mo abastos. Apay, ni manong nalaang ayat agtrab-trabaho. Awan serbi na atutupan yun ni Farah, nanang. Kan may saanin anas kan ngay pakaammo tayo iti tao adakes ti panunot na, ti anyaman aganwat tayo. Tadagita aklas iti tattao ti mang dadail ti anyaman anarugyan tayo. Jillian! Isuda ngamin ti kayat ti Diablo amang dadail iti nasasaya at anarugyan tayo. Tapno matumba tayo manen. Isu akasaya atan no awanen ti ammo ni ipagfara. Tapno saan nga agaramid iti may kaniwas, kontra iti inrugig apagbiagan. Nalabas nga minan diyang iwat na. Makauma. No awan kalay tayo kadwak. Ang mga nunarubirub kon dyan nagdakas a panagniw-ngiwat na. Nakitak tatang, nagado ti ginatgatang da. Agasam ngay dayjay, nagninginapay. Sigurado aribo-ribo tinagastos da iti ginatgatang da. Kahit anya ko maita. Ha? Kasta lang ti bagayo, tata? Anya pa'y kumati sa bali nga ibagak para. Rumbang kumapas ti jaran nyo ni Jillian, kanya abalayan nyo nga agraraman, makigasgastos iti pagrigligatan ni Manong Gabriel iti abroad. Makitak mat kat saan abaybayan ni Jillian di apokaw. Tultulungan mat na abalayan ang mga awer. Anya kumangay ti panggapwak amang pastidyar. Natural lang mat na gastos iti ipawpawit ni Manong mo at asawa nakit nga raw. Ha? Kasta lang ti bagayo, tatang? Deyo isakit ni Manong Gabriel iti abroad? Anya kumapay nga akita ti panangisakit ti kayat mo nga arameda. Ibagayo ka ni Mano nga isinanan ni Jillian kat mangkitan iti sabaling asawaan na. Diyan saan agastadora kan adda kwarta na. Tapno saan amang namnama lang iti kwarta nga ipawpawit ni Manong ken kuana. Si Kanti mangibagay ti dayta ken ni Manong mo. Nung mapaneknekam adakas nga asawa ni Jillian nga asawa ni Manong Mau.
Jillian, balasang ko. Si kamot gayam. Naimbag nga oras yu, tatang. Kastamot balasang ko. Umunag ka pa'y. Pumanawak mit lang nga dagos, tatang. Inyag ko lang dagito'y ginatgatang mikin ni nanang idikalman. At dapay ngamin napatiga papanak. Ay, kasta aya. Ay na, nagtaktak kayo pa ilaang kan ni abalayan. Awan anyaman na, tatang. Pakitid yung tulangan kin ni Farah ti para kan kwa na. Jillian, balasang ko. Si kalakuman ti makaamo amang paspasin siya dya ipag mo. Diyak ngamin amo nga ispilingan ti ugali na. Maawatak, tatang. Sana bale, tararamidag mo ti amin nakabaila ka mga awat kan kwa na. Amo kamin, saan nag-akayat sipud pa'y idi, para itikapsat na. Tana po kaw ti binulan nga awatan na, idi nangasawan ni Manong na. Ang talaga kit di nga dama di nga ugali di ipagmaw. So asikala ko man ti makaamaw amang paspasin siya iti panaglablabos na. Nay, para kan ka, Farah. Ha? Wow! Nagpipintas mo tan akawas na gita, tatang? Napan kayo gayam nag-shopping. Diyo pa yung bagbaga kanya. Nagipawit ka din ni Manong Gabriel kada kayo? Saan? Ha? Nangalaan nyo nga ro diting gatang nyo kada gitoy. Inyag ni Jillian dagita. Anya? Kinatang da kano kan ni abalayan idikalman. Ha? Makitam. Kung naktumot saan nga imot ni Jillian, si kalaang ti mangibagbaga ama di ti ugali di ipagmaw. Agin ko na lang dayjay tapakitang tao ngamin. Ta syempre, di na kaya ti maipulong ka ni Manong Gabriel. Iso asan yung or dapat patyan na dya babae? Amom Farah, anak. Ore kasano pa'y ti kinasayat nga ipakita ti may sa ataaw. No kagoram, pasiglat ta ama di ti makitkitam. Pagbalinam amin adakas nga oray naglawag mat anasayaan. Amo Manong, no saan mo pala nga ikan iti pagnakman di asawam, maibus amin ang nagrigrigatam. Agawid ka dito'y Pilipinas anganga kan buttaw ti bulsam. Anya ka di mo nindaytang ibagbagam, Farah. Ni Jillian laang tagin enjoy ti kwartam. Idinto ta si ka kat adda ka dita ada yung agrigrigat iti maipaigam mo kan kwa na kwarta. Awan ka din ti sabaling ibagam? Talaga ka diyan nagbalin kan abulsak Manong? Awan anyaman na kan dagiti bagbagakan ka? Ado pa dinas kanya ramidek. Sige tangay di mo mat kahit ti dumngag kanya. Makaammo ka Manong. Agbabawi kan to no nakarkaron nga agrigat kay di pa nagsublimon dito Pilipinas. Bye, Farah. Ha? Anyan ni Manong Gabriel? Kaslad di na kaya't adenggan nagiti bagbagakan kwa na. Makaammo man langin iti biyag na. Nakarkaro lakat nga rudan nagburburok ti darak ka ni Jillian. Papanam, Farah. Rumarak tatang. Kakaiso na nga damat gayam ko ang nangawis kanyak tapnamangan kami iti sikat a restaurant ita iti sentro. Hay, makapangan matlaangan da tao iti restaurant asa anak a gumastos, tajay friend ko ti aggastos. Kita nga raw ta saan ka marabyan nga agawid. Talaga asa anak a marabyan tatang. Mapan ko laang matramanan ti putahe iti restaurant, aday-dayon ita dagiti tao. Mala, basta amom ta agawid iti husto nga oras. Grabe matgaya man ti tao iti day ti a restaurant. Anya launay nga tayo ti adda ditoy. Tapilpilaan dagiti tao. Naimas siguro ti makan ditoy. Ay, mapanak man pa iti restro. Pangururayak iti gayam ko nga umay ditoy. On the way kano pa'y laang kat. Nagmayat patunday ti a negosyo. Tanagado ti customer. Ha? Ni Jillian samot dayjay.
Kat asino di kasasauna? Agling nga tapno di makita. Paliiwak man na ita babae. Kitaag nga niya ti kukuon na dito eh. Madlaw ang nakaragrag sa kamakisasao iti lalaki akasangsango na. Ti awanan pa in a babae? Huston samot ti atap ko nga adda lalaki na. Ay na, makapaayat agit kita ang dagiti nagado at tao, sir. Pila pa ikit di no oras ti panangan. Wan nga rod, sir. Makapaayat agit kita ang dagiti nagado at tao. Ni, apa yan? Kulat, permi mo ti sakit ti patong ko kan bukot ko. Anya? Nasobraan sa amat ng nagbanog. Alala, umay ka, tatulungan ka ngagtugaw. Ay na, agyaman sir. Ay na. Aginanakamat ngamin sana pa siga trabaho. Sana bale, ta naisurong matendag iti ko. Kabailandan ti agluto nga is-isuda. Anyaman nga tanti baga dahi kabsat ko. Hello, Farah. Manong, ada na patag amaamuan. Anya ka di ba ng dayta? Di ka kati agsarsardeng agar-aramid iti istorya kontra kini Jillian? Manong, addan ebidensyak iti dayto agundaway. Isa opatsan nakkuman iti ibagakken ka. Anya ti kayat mo asawan? Manong, lipliputan na kan at talaga ni Jillian. Adda ebidensya. Anya? Saan ka kuman nga aging bubulsak, Manong? Iso ang makamukan iti aramidang, kalpasan ang makitang tisen ko kan kaaladawan. Farah? Sige, Manong, kita ang laangan iti messenger mo. Bye. Anya ni Farah? Anya nga tamanin ti kayat na pagparangan. Ne, anya nga tada ito insend na. Ni Jillian mo dito in video na. Adda kadwa na alalaki amang igum kan kwa na. Asino dito alalaki kadwa na. Pimano dan nga alalayan ti lalaki. Anak, masansan mo nga darikrik naam, kan kumut-kutong ka. Kasayaatan siguro no agpakita ka iti doktor. Tapno maamuan no anya ti makagapo iti kasta asa sa Adam. Nalabit aga po iti nalabas lang abanog ko daytoy nanang. Jillian. Tumakder ka man anaimbag anak ko. Apay nanang? Basta, tumakder ka anaimbag. Sige. Apay ngay akastamot tan. Ha? Nagdakkel mo ti dimbakkelan ti buksit mo. Saan mo takas na ti panagbukbuksit mo? Flat to pa'y dayta idi nga uray naganakkan. Kinapudno na. Dayta mo tinadlaw ko nanang. Kasla, kanay na nabsuga kiti panagriknak. Kun sa anak mo't unay ang makapangpangan. No kasta nga rood, apay abinaybay am dayta arikrik naam. Nagpakita ka kuman adagos iti doktor. Nanang? Maala, agrobot ka laangan, takadoan ka nga agpa-check up. Kasanon ti anak ko? Idagas talaangan ka ni abalayan, ta isupay la ti mangkit-kita, bayat ti ipapanta iti doktor. Sige nga Rod, ngam di bagbaga kini katugangak ti papanantayo ha? Amang ano may baga na kini Gabriel, kat agdanag dayjay iji abroad. Abalayan, si kapay la kumati makaamo ang mga awer iti apuko ta. Taadabiit asikasuan mi ka ni Jillian. Awan na abalayan. Awan parikot iti dayta. Nagrunak at kaili kumot ti apuko tangaw awiray. Ano sa nyo kumapay lang ti anak ko tatang? Ay na, pakaragsakak to pa iti mga awir iti apukaw balasang kaw. Agi ama nagtatang. Di kagdanag. Tasaan kami unang agbaybayag iti papanan mi. Ay sige nga rod abalayan, mapan kamin ka ni Jillian.
Wen abalayan, agan nad kayo iti papananyaw. Tatang, di yun nadlaw ko itay? Anya nadlaw mo? Katukas la din makalya tiyan ni Jillian. Masikog samot di ampang nga ipag ko. Anya? Farah, mabalin ka day. Saan man natila lawlawatan? Agar aramid kay ti istorya. Ibagbagak lang mo tinadlaw ko, tatang. Nagdakkel ti nagbaliwan na. Kimutong pay kan di makal ti tiyan na. Kaya't asawan day ta ama sikugan ni Jillian kat naala na itilalaki na. Farah? Amang ano mapan mo tagpaprenatal. Kat jemot konsintidor nga inana, kinuyog na pay. Ha? Awanan bain dagiti nga agina? Kitaan nyo, saan da nga imbaga ti papananda? Iso ang mapagsisilpukon ti amin. Talaga ang masikugan ni Jillian. Sumardang kan. Awan pamanaknak mo iti dayta nga ibagbagam. Pamanaknak ko nga ro dyan nakitak, tatang. Iso daytoyan ti gundaway nga isina ni Manong Gabriel ti Balangkantis nga asawa na. Ta sigurado lang ang maibos tinagbambanugan na iti panakilalalaki ni Jillian. Para, tunggal ka di umawag ka kat ni Jillian latan isang kay bagam? Gaputay saksakit ka, Manong. Masikugan ni Jillian, gapu iti panang liplipot na ken ka. Sumardin ka, sana pundo day ta. Pudno, Manong. Medyo dakkelan dyan tiyan ni Jillian iti naudi apan nakakita ken kwa na. Ken sumagmamanon abulan adyak sakit kita. Ta siguro, ilumlumang dyan inana akong sintidor. Isong agpanunot kan, Manong. Isina mo day dyan babae. Saan adakas ti asawak, Farah? Mabalin ka di, Manong Gabriel. Saan ka kumamat ng agbalin abulsak? Katkatawaanan ni Jillian ti kinamulanglang mo. Itulok mo ka di nga aramatan na tinagrigrigata iti pan nakilalalaki na? Awan serbiday ti asaritaan ta. Bye! Hello, Gabriel Barok. Nanang, kumusta kayon? Nasayaat mo't Barok. Kasarita ko man ni Jillian, nanang. Di namin sungsungbatan ti awag ko. Nalabit ang nakaturog dan nga agin a Barok. Isa abaliwam tulaangan ti umawag. Mano na bulan, nakakanayon na nadyak makasarsarita ti asawak, nanang. Sabi agawid ako ni ti mabit. Kasta ka day. Nasayaat mo to agawid kan Barok. Kasta kumati ibagakken ka. At dapat kumain na mabulan, nagtali na ngatak dito eh. Ngam kailiw ka talagang dagit-aginak. Isong agawid aklangan. Isong ibagayo ko makini Jillian, tagawid ako ni Timabit. Uhuwan Barok, di ka agdaanag, tamakadaanon day taken ko ana. Tatang, agtalon na bulan asan na nagpakpakita ni Jillian kada tayo. Siguro, dakkel una yung ti tiyan ti awanan bain a Balangkantis. Iso mabainan arumwar, tamaan no makita dagiti am-am muna kat maibaskag ti kinabalangkantis na. Sumardang kan, Farah. Tanakasaritak ni abalayan. Adda ka no pakakumkumikuman ni Jillian kat dayjetas asikasun na. Anya kumamot ya sa asikasun na? Di lalaki na? O Stone, nalabasan day ta pa nagngiw-ngiwat mo, Farah. Di mo ka dinadlaw. Kimaya kayan ni Jillian, kan oray na abalayan. Saan tan nga umay dito, gapu dita nagalas nga ugalay. Saan ko abasol no kimaya kay datatang?
Kaya't asawan dayta, amabaindan amang isarang itirupa da. Gapo iti panang liplipot ni Jillian kani Manong Gabriel. Isungag sagana laangan ni Jillian. Tatalagang agsinadan ka ni Manong no sumangpet. Ha! Kita laang noon yan to ti pagbambanagan da dya babae no isina ni Manong Gabriel. Kat awanan Apolos ti magimulan na iti kabsat ko. Farah, Sigurado, inuman nanto dagiti lulwa na itinalaw sa babawi na. Tamatay tumatan itibisin ti balang kantis a babae. Ha? Gabriel Barok, adakan? Oo, nanang. Kahit ko talaga sorpresaan da Jillian nga gina. Isadyak impakpakamu ti aldaw a panagawid ko. Naala, umunag ka, Barok. Agyaman ak nanang. Ala, ito ga mo, Barok. Nagapuwa kay Jibalay. Ngam awan iji da Jillian nga gina. Isung amuklatan na dito balayo ti mayanda. Kinapudno na. Awan dito idagiti agina, Barok. Ha? Ayan da, nanang? Ti anak yaw, ada iti puder ti kabsat ni Jillian. Ta isupay laeng ti mga asikaso. Ha? Apay ni Jillian, nanang? Apay adin asikason ti anak mi? Barok. Ha? Apay nanang? Ayan ni Jillian. Ayan ti asawak. Ada ija ospital. Anya? Apay, anya tinapasama ka ni Jillian? Madam ati pa nagpapaagas na. Tada sakit na kanser iti obaryo. Anya? Day tati makagapo. No apay asan mo unay ang makasasao ni Jillian. Idi anda kay di abroad. Tano maira na nga day di ospital. Saan nakaabas na makasarita? Apay adi yung pakpakamu kanyak ti sasadan ti asawak, nanang. Siyak ti rumbang ang mga sasikaso iti asawak. Pagayatan ni Jillian dayta. Tadi na kayat amadanagan ka iti kaandam iti abroad. Kayat na ano makaawit ka langan amaamuam ti sasadan na. Nanang? Araramitan mi ti amin para iti panagpapaagas na. Lumablaban ni Jillian para kada kayo nga ipatpatag na. Kunak tumat, nga da sana nasayata mapaspasamak. Marikrik nakdaytan. Ngamjak la kaya tapat yan dagiti nagadong impulpulong ni Farah kanyak. Tanagdakkel ti panagtalag ko kan ka, Jillian. Gabriel. Kuma, impaka mo madagos kanyak ti mapaspasamak kan ka. Tapno nakaawit na kadagos. Di ka agdanag. Agpapaagas akmat. Nulakit di ta pagayatan ti na Marso ang agbiagag pa iti napaot. Ipaay na nga ruday ta kanyak. Makadun na kayo pa iti napaot iti anak ta. Jillian? Di kagsangit. Patibkaran ta ti paginakam ta. Nubilang talaan na kung dahito asakit ko. Awatong tangarod as ipupuso. Taad da makagapo. No apay nga agpatinggalaangan di tatibiyag ko. Diyak agsardag agkidaw iti kasi ti Diyos iti panagimbag mo. Sanak matadakas nga anak, kanasawa. Kanuresi ka. Amo ka nasayat ka. Amo ngay pagag ti Diyos ti kararag, dagiti nasayaat, kanagtamtamad kan kuana. Gabriel. Uray maibos amin na nagrigligata ki Jabro da pagpagas mo. Basta agimbag ka, Jillian. Kumusta ni Jillian? Sino ka? Siyak ni Sanji.
Ti business partner ni Jillian iti restaurant a binangon mi. Anya? Ada restaurant ni Jillian? Kasta nga rod. Naku na tinana asi kagayam ti asawa ni Jillian. Isungay nasitgan ka. Takas business partner ti asawam, kayat ko amaamuam met, noan niya dagiti mapaspasamak iti negosyo mi iti asawam. Ha? Swerte ti asawam iti negosyo. Tanakitak no kasano ngay nasikaso natin negosyo mi, idi inrugi mi. Ken nalay nga talaga, no may papani ti restaurant. Isu nga ura ita, ta agpapaagas dito ospital, ket agtultuloy lapta tinapintas ataray ti negosyo, ta naisuro na dagiti ammuna sakbay a na-diagnose ti sakit na. Agyaman hak. Kinapudno na. Awan amok kadagitoy. Di na imbagbagat ti may papan kadagiti mamamuak ita, may papan kadagiti inararamid na. Sang kaibaga na kanyak akayat nakakano asorpresaan ti asawam no agbalik bayan ka. Nagsingpat ti asawam, Gabriel. Wen gayam. Kayat ko nga ibaga sumreklat ti shares profit na iti bank account na. Ha? Amok adakkel ti masapul yu agatad para iti pan nakapaagas ni Jillian. Dakkel abanag ti mapaspastrek a shares na iti negosyo abinangon mi. Siya ti mangigigam iti bank accounts ni Jillian sipod na ospital. Adto iti bank account na para kadagiti impaw-pawit mo idi adda kay ti abroad. Kat daytoy mo ti bank account na para iti negosyo a binangon da ken ni Sir Sanjay. Nana? Kita ang barok, tapno amumnoan niya tinagasgastos ni Jillian. Dahiti lang mo't namnaminsan adakkel agatad tinairuar iti impawit ko, nanang. Dayta nangalaan na iti inayon na iti capital na. A restauran a binangon da ken ni Sir Sanjay. Anya? Dahiti lang tinruar na kadagiti impawit ko kankwana? Nalaing agsapol iti kwarta ti anak ko, Barok. Saan anang namnamalaan kadagiti impaw-pawit mo kankwana? Adda bukod na akwarta. Nanang. Awan mo't apulos tinaikisay dito'y may sabang account na. Nagdakkel ko simsimrak akwarta na dito Manipod iti business da. Dakdakkel pa yung ti masapsapula kay abroad iti mano atawan. Anya tinararamat na pinagpapagas iti ospital. Nagala iti insurance na. Isong aging gaita, insurance pa ilaang timang baybayad iti panagpapaagas na. Iso asaan ang nagargaraw dagiti urnong niyo nga agasawa. Anya, ti asawa? Maasyan unay ken kati anak ko nga agtrab-trabaho iti adayo. Iso akayat na, agdeden na kayon asang kapamilya. Di na kayat nga giinadayo kayo pay, gapo iti panagab-abroad mo. Iso ang nangaramid iti pamuspusan, tapno awanan ti panggapwam nga agsublipay ijay abroad, Barok. Agasa manong Gabriel, manugaya man ngal daw sipod nagawid ka, ngam italaang ang nagpakita ka kada kami. Gapo ta inun unak pa ng bantayan ni Jillian di ospital. Anya? Adday di ospital, di balang kantis ng asawam? Farah, sumardeng ka man. Pudnumat, balang kantis ni Jillian. Apay manong, aganak ka din gapo iti panang diplipot na ken ka, kat sikapayan ti mang bambantay? Nagsubramot daytan akinamartir mo, manong Gabriel. Sumardeng kan Farah, kunak lang Baybay andak lang tatang. Dah. Kayat ko lang nga ibaga ka ni Manong nga agriingan iti kinapudno. Saan nga agpakamartir iti asawa akas ka ni Jillian? Isina mo day di babae, Manong. Di ka kumagbalin amuleng-leng kan martir, gapo iti bulsak a panagayat mo ka ni Jillian. Di mo itulok nga alangunam ti putot ti sabali.
Katkatawaan na ka ni Jillian abalang kantis agrama ng tilalaki na. Nalpas ka din, Farah. Manong? Adda ni Jillian di hospital. Sa nagaputan naganak, akasi ti pamadakas mo kenkwana. Ha? Na hospital ti asawak, gapoy ti sakit na. Anya? Anya? Agsakit ni Jillian? Kumusta ti asawa, anak ka? Natibkaro na iti asawak, tadi na kayat ti mangiraman iti sa bali ang maperwisyo, bayad ti panagpapagas na tatang. Iso nga ita, naragsak kan, Farah? Ha? Manong? Naragsak kan tagsakidan ti asawak akagurgurang. Dahita ka di makaparagsakan ka, ha? Anya piti kayat mo? Matayin ti asawak, tapno bukudam amin a kwartak, kasta ka di? Gabriel, anak. Manong? Nagbalinak mat anasaya at akabsatkan ka. Inaramid ko mat ti amin na pagrabanga kas kabsat mo. Ngam di mo pulos inikkan patag. Kat ididimteng ni Jillian iti biyag ko. Di mo sinarsardangan at pinagpadakas iti matang ko. Pinagbalin mo pa yan nakadaksan na babae. Takayat mo asikat ti mairanod iti sapol ko. Anyat klase makabsat, Farah. Managing bubukod ka. Jillian, Jack Pulos may ladawan tinalao sa ragsak ko. Cancer-free ka kanon kung nati doktor mo. Wan nga, Rod. Oh, apa nagsangit ka na eh? Jack namin mailadawan ti ragsak ko. Kasi nilpuan pa'y ti Diyos ti biyag ko. Makaden na kayo pa'y nga gamay tinapaot. Jillian? Nagsaya ti Diyos kadata, Gabriel. Tapinat na dagiti araraw ta. Isarumbang nga raw da subadan tamot ti kinaimbag na kadata. Babaan iti panagaramid tamot iti kinaimbag. Husto ka, Gabriel. Taday talahang mo ti mabalinta nga isubad. Farah, nasayata na kamay ka dito restaurant. Ha? Pinilit ko ni Farah balasang ka. Papain kami nagpakita kada kayong agasawa. Gam ko na kami medyo marigatan na kung amagnak at kasapulak ti kadwa. Iso akapilitan akinuyog na. Jillian? Gagayem ken kakabagyan, agyamanak iti yumayo diti restaurant ita. Ta kayat da kayo akadwa iti business partner ko iti da iti restaurant, kas panagyaman mi, ken panagrambak tayo, gapo iti iyembagnan iti sakit na. Jillian, partner, umay ka dito sango. Ha? Sige, panawan kayo pa dito'y tatang. Farah. Ha? Kuha ni Jillian da iti restaurant? Kan business partner na da iti alalaki? Grabe tinaamuan na eh. Jack Pulos ni namnama ako kwayo gayam tinalatak a restaurant iti sentro adayday wundag iti tattao, Gabriel. Ni Jillian tinakisosyo ka ni Sandia businessman. Iso aday jay. Baligi mo ti pinangbangon day ti negosyo. Ay na, naglaing mutan ni Jillian. Iso ti swertem anak kao. Husto kayo tatang. Talaga swertek ti asawak. Oh, Farah, di ka mutan matagtagar eh. Saan ka da naggasat ni manong mo anang asawa ka ni Jillian? Ha? Uwan tatang. Naggasat launay. Ay, wan gayam, Gabriel. Papanantayo ka day. Adalang ipakita mi iti asawak tatang. Imunan ni Jillian iti papanan nyo.
kat patsi ka maragsakan kayo no makadanon tayo ni Jai. Nagpintasan na ito'y abalay? Saan una adakkel ng nagpintas talaga? Magustuhan nyo ka di, tatang? Wan magustuwak launay. Gamawan mo't igatang ko iti kastoy kapintas abalay. Kukwayon day ti, tatang. Anya? Ha? Kukwan ni tatang daytoy abalay? Kasta nga rod, kukwayon Farah. Tasi kamot ti kabalay ni tatang ang mga asikasukan kwa na. Ha? Ni Jillian ti aking kapanunutan iti daytoy. Imunan analpas diyang paramid na balaya para kininanang na. Kat si marunumot analpas day ti balayo kinitatang. Gabriel, anak ka? Manong Gabriel? Aduman dagiti santayo ang nagkinkinawatan iti kalabas. Ngam amukmat ang nagbalin kalata na sayat nga anak iti amata. Saan mo abinaybayan, bayat asikati kabalay na. Iso nga anusap kumalatang harod ti amata, Farah. Tasika, ti kanayo namang kitkita kan kwa na. Jillian, mabalin ka din nga agsarita ta? Wan day talaga yam. Nagsaya atin, tanay kanta iti kanitong agsarita datalaeng. Kinapudno na. Mabain ako mga umasidagkan ka. Iso na laang ta, pinapuskul kon at talaga ti rupak. Diyak amo no kasano asumango akken ka. Farah, Nakababain ak unay. Agasam, bayat nga ibababa ka. Nakarkarumot ang naitalo ka. Bayat a pinagpadakas kay tikapsat ko. Nakarkarumot nga inayat kan nagtalagkan ka. Katgapuday ta iti kinasayaat mo. Pakawanan na, no ginandat ko adadaulan ti panagdanayo iti kabsat ko. Tapno isina na kan, kat na kami laang kan ni tatang ti pangipaayan na iti sapol na. Nakababain ti aramid ko, Jillian. Ita, nagsayaatan ti biyagyo. Saan laang agapukan ni manong ko, no di kat gapukan ka nga asawa na. Farah, amukmat anasayat ka. Iso na lang talinamot na katinalaos nga apal mo. Iso nga imbes abalsan ka. Pinilik tinagulimak, kanang tulong iti kabsat mo, babaan iti wagas nga amok. Pakawanan ako, Jillian. Mayramraman aklata iti nasaya at adimtang kada kayo. Idinto tamok mo ta sa anak ka maikari. Sapay ko mata mapakawan na kadagiti nagado amadi nga nararamid ko kontrakan ka. Farah, nabayagan na napakawan ka. Taan niya kumati serbi na apinatgan ti Diyos ti kararag ko apagimbaganak iti nadagsen asakit ko. Nudyak mo't amo ti mamakawan iti nagbasol kanya. Jillian. Nagbiit lang ti biyag, Farah. No kaya ti Diyos nga alaan ng ti biyag nga impabulod na. Alaan na iti anyaman nga oras sa kayat na. Iso nga amok a pinagimbag ng iti sakit ko. Taamo na akabailak mo ti mamakawan iti nakabasol kanya. Iso asika, Farah. Inik ka nakatinamaraswa iti pagsarmingam. Tapno baliwam ti mati nga aramid mo. Agid daw ka iti Diyos iti nasayat a puso. Kan ilisi na ka iti mata ti kinaubaw. Jillian. Aramatom a pagsarmingan dagiti nasasayaat. Tuladem dagiti makitkita makinaimpag. Saan kat ati kinadagas ang mga lilaw iti puso. Kan matatayo a parswa.
Salmos Kapitulo 119, versikulo 36 ngaging ka iti 38. Pagturungem to'y pusok kadagiti pamaneknek mo, asan ket nga iti kinaagom. Ilisim dito'y matak iti panangmatmat iti kinaubaw, ket papartaken nak kadagiti daldalan mo. Paneknekam ti saom ito'y adipon mo, may paay iti panagbuteng ken ka. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Tupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here